komşunun tezgahı, kendi tezgahı orası. Her şeyim var. Çekiyor musun? Evet. Şu an kayıtta mıyız? Evet. Kayıt. Evet. Tepikme, gözleme, börek, kendi malımız, kendi üreticileriyle sattığımız. Pazarda olmanın en güzel tarafı ne senin için? Satışını yaptım ben, çok güzel. Bir kere bize bir harçlık verin. Doğru. El emeğimiz kendimize bir harçlık veriyor. Şunları yetiştirmek bir emek. Ben söyleyeyim ne kadar? 15 lira yumurta. 15. 15. Peşin para 12,5 olursa alırım. Kızların 6 lira, 25 lira. Satıcısı Yapana 5 lira. Olsun bari. olsun mu? Sıra. Abla sizi iflas ettirecek. Nasıl yiyorsun bakalım, göster bakalım. Otlu peynirli gözleme. Datçalıyım ve 20 senedir Datça'dayım. Datça'ya gelin geldim. Pazar işi yapıyorum. Yani sürekli bu işin içindeyim. Çilek yetiştiriyorum, özellikler yetiştiriyorum. Ekmek, yoğurt, süt, peynir, tereyağı hepsi bende. Dışarıdan alıp satmak yok. Hı hı. Mümkün değil. Doğal. Doğal. Yani çileğinden hani isterseniz yiyebilirsiniz. İlk defa bu. Yani diyorum ki Şubat'ın 10'unu çilek satacağım, ben düşünemiyordum. Bu sene sattım. En çok ne satılıyor burada? Burada en çok domates, Datça'ndan. Domates. Abi meşhur. Datça'nın meşhur. Hele o şeyde çıkan, Ekim'in 15'inde çıkan domates var. 15 Ekim. 15 Ekim'de. O Ocak ayına kadar olur. Şimdi yeni bitti o. Yetiştirmesi, suyu, gübresi, ilacı, mazotu her şey. Açık.